Sinompar nina tua-tua on, Namarujung Ngolu on, alana ibege kami, tolu nai bebere nami on, na so marrumah tangga. Jadi songon na lungun do roha nami. Jadi molo tung na songon dia pe na pembaen nami tu hamu, las ma rohamuna, na boi tarbaen kami siak hula-hulamuna, Sinurat margana, hula-hula naposo, opat ma ulos. Asa las rohamuna ras nang partondionmuna itinggalhon natua-tuamuna Namarujung Ngolu on. Sada ma i tu anak siangkangan, i ma hela nami si Barus, ama ni Perak. Sada ma i tu na mardongan tubu hamuna. Dos ma rohamu manang na ise pe suruanmuna. Sada ma on punguan tu boru, boru Barus. Sada ma on tu pahompu panggoari dohot pahompu sian boru. I ma na boi tarbaen kami, amang, i bebere nami on. Totir do hamu baenon nami dapot ulos. Jadi alani dos ma rohamuna, tung na songon dia pe pambaen nami dohot hula-hulamuna si Manihuruk. Sada ma nunga hata nami. Alai pangidoan nami, dodo angka paribanmu dohot bapam, mamboan boras si pir ni tondi. Tung boras si pir ni tondi pe iampehon nasida, asa pir tondimuna, pinompar ni natua-tuamuna Namarujung Ngolu on. Buat hamu ma goni, asa ipause boras on. Yang tiga ini toh. Ah, itulah toh. Kepada helaku semua, kayak gitu, silihku yang dari Kandis. Kalau aku minta besar kepada silihku yang dari Kandis, ba, poda-podailah semana bikin baik semua hela ini, dame-damelah macam daun pisang, satu paret dia dua sawahnya kan. Jadi kayak gitu juga kalau bisa kita sudah pigi silih ini dijemput Maha Kuasa. Itu bukan kehendak kita, le. Bukan kehendak kita itu, hela, ya. Kehendak Tuhan. Apapun katanya, kalau udah itu kata Tuhan, nggak bisa kita elakkan. Itu makanya dia bilang ada yang pertama, ada yang duluan, ada yang belakangan. Jadi kalau yang kehendak Tuhan nggak bisa kita tantang. Macam mana pun apanya nggak bisa kita tantang. Udah itu kehendak Tuhan kepada silih ini. Kami dari Manihuruk marganya, kayak gitu Parna yang ada di Cendana, terkejut mendengar silih ini. Terkejut sekali kami. Sekarang aku terkejut, kudengar dari telepon Risna. Cemana itu, Pak, Mak, Bibi, Kila sudah dipanggil Maha Kuasa. Kata, terkejut sekali, nggak sangka kami kepergiannya silih ini. Jadi, kuingatkan kepada hela-helaku, so, kayak gitu sama bereku semua. Ya, berdamai-damailah kalian, jangan ada lagi kami dengar yang nggak enak. Antaran yang nggak enak pun nanti antaran biasa itu. Kalau sudah pigi orang tua, ada juga keadaan yang tidak enak. Iya kan, deh? Ah, jadi aku minta kami, tulangmu Manihuruk, bisa aman-aman kita. Ya, langsung ma, langsung ma bae kamu boras i. Iya, oke. Iya. Iya. Siapa ya? Si Pera. Mana si Pera? Si Pera. Si Pera. Kami panggilkan dulu si Pera, si Pera. Iya, nyema, nyema Amang Udana. Oke, ya, Amang Udana. Iya. Si Pera mana, si Pera? Oh. Nyon. Eri, eri. Ya, nyo, nyo, paupu, pauai sana, anak beru, anak beru. Tese kemana? Ya, kujai kam tese, kujai. Nyo. Iya. Manihuruk lagi ya, Manihuruk. Rudi, Rudi, Rudi. Boruna. Itu anak hotel, sabar, sabar ya. Oh, iya, iya. Gila, mari, mari, gila. Kam, gila. Kam, kam, gila, mari. Nah, ini. Iya. Iya. Iya, ini, ini. Iya. Oh, iya. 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 Na lebe. Kerina kam ras temanndu sedalanen. Lako natap ku batang, sebab i bas sada wari enda, langa bo enda kita teran rupa, teran sora denga. I bas wari si pepagi, enggo me enda kita teran rupa ras teran sora. Bage-bage puang tu puang kami. I bas kam natap. Ayo mama kami. I ja gia kurang lebihna i bas penenahken mama kami enda. Ajarna mehuli man kami, saja kami mungkin kurang beluh i bas ngaturken man bandu kam. Puang kami bage pe puang nu puang. Ea, enca dung kam babagen kalimbubu kami, enca kam dung natap. Ayo mama kami, banci kam pinter kundul. Ea, ai. Bage-bage me ningen kami man bandu kam, puang nu puang kami, i ja i bas kam ngadi, i bas kam enggo serser natap mama kami. Ikundulindu mulihi bage jabundu. Bage-bage pe man bandu kam kalimbubu kami. ngadina, i bas ngadina kalimpuang kami natap ku Batang, jai ersikap-sikap ka kita ku bas inganta kundul. Maka ningen kami tare bandu perkibot, bukuindu lebe gendangndu. Man banta i bas ngadina gendang enda ras kundul kita kerina. Kepada keluarga Bapak Barus yang ditinggalkan pada hari ini. Dengan ini kami mengucapkan, marilah kita bersyukur kepada Tuhan atas keberangkatan Bapak yang tercinta ini. Sebab keberangkatan Bapak kita ini adalah panggilan Allah, panggilan Tuhan, bukan panggilan siapa-siapa. Karena itu, kepada Bapak Barus dan Ibu yang kami cintai, serta semua keluarga yang ada di sini, karena panggilan Tuhan, tidak ada yang bisa menghambat. Oleh karena itu, mari kita sampaikan, semoga Bapak ini terima oleh Bapak yang di surga. Kami pe ikut nge kebenen orang tua i bas perlawes bapanta enda, lit ipepulung kami sitik. Enda ola kari inilaindu arah segi materina, tapi nendulah enda arah kiniersadanta arah punguan STM Dos ni Roha. Jenari kerna kai si enggo sicakapken i bas STM-ta kerna anggaran dasar, enda pe pagi i bas STM enda reh ku rumahndu guna peseh kata pengapul, i je me enda kari isehken kami man bandu sada keluarga kam, Bapa Pera. Dalam memberangkatkan amangboru kami ini di keluarga Barus, apalagi namboru kami ini sudah tua, Lae Barus sama itu Mak Pera sebagai paling tua. Dibimbinglah keluarga, jangan dibuat namboru kami ini jadi sakit hati, nanti cepat sakit. Jadi berdoalah kepada Tuhan, Tuhanlah yang bisa memberkati kita, bawa sedikit kata-kata penghiburan dari Pomparan Silalahi Sabungan, dan kami nanti datang sesudah diberangkatkan kapan ke rumah bawa penghiburan lagi, ya lah ya. Sekian dan terima kasih. Sap enda acaranta. Betul-betul turut berduka cita atas kepergian orang tua ndai. Jadi bage man bandu Ibu Barus. Ya, si nihadapi enda, ya, min kam haruslah bersabar, sabar man kerina, terlebih man bandu Pak Barus e pe uit, maka si enda kam harus lebih pandailah kam nak, ya. Sap enda teh kami enda berita, sap i bas jabu bapa ndai, kam enda sintua. Bage ia, gelah ula pagi. Sauntar ai min isina. Maka ia bicara kai gelas gel-gel-gel si enggo mai, enggo mai, bage ia, udi. Jadi, kami pe bage, peruan enda wari pe enda enggo mina kubenna, sap min ka pe orang tua bapa kami enda ku kuta. Maka tapi si nambahi sa tambahi. Bujur. Kami man bandu, Bibi Mak Ndika, maka kami pe turut erceda ate i bas kelawesen orang tuanta enda. Jadi nin kami man bandu, tabahlah kam menghadapi si bagenda rupana, janah kami pe erpengarapen maka kam pe pedas terapul. Janah man bandu pe sukut Barus mergana pe kam pe pedas ka terapul i bas kelawesen orang tuanta enda. Janah orang tua kami pe tah pe nini ningku sekali si tading i rumah, kam pe sehat-sehat kam tadingken bolang enda. Endam kata i bas kami nari arah CU Tamaulina. Janah i ja bagi semalna rusur lit anggaran dasarta MK i bas Pertangis, i jenda kari ibereken kami man bandu Bibi Mama Ndika. Enda. Tabah kam untuk menghadapi masalah, gelahna kai kin si permasalahan si langa denga dung, banci dungindu alu mejile ras sue kehendak Dibata. Jadi bas si enda, pada umumna i bas persadan si lebu, maka lit nge enda keri sini man bereken man bandu, tapi enda kuakap keri i kuta saja, ibereken kami man bandu. Bujur ras mejuah-juah man banta kita kerina. Bujur man persadan si lebu. Engkana man banta gereja. Man kam keluarga Barus mergana, mungkin kerna kematen orang tuanta enda la bagi ukurta. Ateta min, ya, ngerana denga min ndai aku ateta, kepeken la bagi sura-sura Dibata. Manusia punya rencana, Allah punya kuasa. Jadi, Dibata nge enda si erdahin nandangi jabu enda, tetap erpengarapen nandangi Dibata. Dibata si ngapuli kam kerinana, janah man kam eda kami, kam pe megegeh kam eda, gelahna kam ka si ngapuli kerina keluarga i bas tengah-tengah jabundu. Bage pe man orang tuanta, kam si engkelengisa, gelahna aminna pe orang tuanta si dilaki enggo lawes, tapi mami i tengah-tengah jabu, ndatken kekelengen arah kam kerinana. Kota Dar pe lit. Ya. Kuta Baru Dar pe lit. Ya, endam kami. Dage i bas kami sada kuta enda, i bas kita sada kuta, kerna pertangis, enggo ndai ipersada-sada kami. Bagenda ya. Tapi i jenda sope langa iendesken kami pertangis enda, ate kami pe erbelas sitik. Man bandu keluarga. Jadi man bandu keluarga Barus mergana, i bas kelawesen orang tuanta, em silih enda, enda tuhu-tuhu kal ceda ateta. Tapi enggo pe ndai erbelas pikarista ndai, maka nina enda keputusen Dibata. Si terjadi i bas kita, i bas geluhta enda, em peraten Dibata. E maka bagem permen kami, tabah kam rukur, anak kuta kami, ngarap kami gelah i bas penadingken orang tua enda kam sekeluarga lit i bas dame, tentram ia. Enda me harapen i bas kami, i bas gelar anak kuta. Dage ningen kami man bandu kam, anak kuta, guru-guru, si lebuh i ja i bas kam. Dungna nataben batang mama kami enda, i je buatndu posisindu ku bas inganndu semula ntah pe kundul ningen kami i bas gelar anak beru. Pengurus Mamre turut berdukacita atas kelawesen orang tuanta enda. Jadi kami Mamre, i bas enda ngataken kata pergegeh man bandu kam keluarga, maka adi soal kematen ningen enda soal biasa. Tapi kita adi enggo erkiniteken enda kerina siserahken man Dibata. Ertoto kita mindo pergegeh gelah kita pe lampas terapul. Nga bagi sini iarapken kita i bas kita nehken kehamaten man orang tuanta enda erdalan kerinana, mulai i bas ia nehken padan ras Dibata seh i bas paksa enda. Jadi, man bandu kam keluarga, kerina kam si nikelengi kami, si erceda ate i bas paksa enda, labo kami beluh kal nehken kata apul man